or chapter 14, verse 3 to 4. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going. The next song it says, I am going home with Jesus. Amen. And I want you to know that on this earth, it is not our home, amen? Up there in heaven is where our home is, amen? So as we sing this next song, I want you to know that you're singing because you know that is your home up there. Praise the Lord. Hallelujah. I'll do it 3 times. Is it live? Eternity.
mansion, for a mansion in the sky. I did not know the moment, I did not know the day, but I know that I'll be leaving. This morning's turned away. I may not know the moment, or may not know the day, but I know that I'll be leaving. When this morning's turned away. I may not know the moment, or may not know the day, but I know that I'll be leaving. When this morning's turned away. Hallelujah. Hallelujah.
pepese ileli. Ele mabae olona lofa malana mitonu. Ba ba ba. Ele mabae olona lofa malana mitolu. Ba ba ba. Alalanga fia fia le atulala malato pepese ileli. Ele mabae olona lofa malana mitolu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. I believe we are not warmed up enough, team. Praise the Lord. Yeah. Tula imai this morning. When we rise up this morning, I said to go fata alofa to someone's hand. I don't know if you guys want to faka alofa, but please go faka alofa. I believe you haven't seen your brother or your sister throughout this whole week. Amen. Lialata my special team. Why don't you go fata alofa someone? And bese malifia fear. This is a new day that the Lord has made. We shall rejoice in it. Amen. We are blessed to be breathing. We are blessed to have a brand new day from the Lord. Yeah, lialata my special team. Bese siva alo fata alofa sisi tangata le neitaya. Hallelujah. Mafatile ya venga, uale mawa se saulo tonga. Uone loe ya veile ya vi, oa ya wadoa, so se tani tawia. So mana o, tui na te fafufu. Salia ne loa, le upo le ola, alama le otele, ale aleluya. Fayo e, mafatile ya venga, saulo tunga.
Jehovah, sisi oli malanga isiona. Oe ua mafua elo malosi. Maole atua e fama oni tata lofa. So se isi fai ai lelele. Sina tata fa o popo iai. Sila sila loa fa e ala mai a fai oe. Mafati e avena. Uale maua se saulo toma. Ole loa e avene a mi. Awae avanoa. So se taimi tau iai. So mana ona. Tui tui na te whawhofoma. Talia ne loa le upo le ola. Alama le o tele. Ale aleluia. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Glory, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. I believe we are all warmed up this morning. Amen. Amen. Elelele atua. Taimi umalava. Praise the Lord. Hallelujah. Why don't you prepare your hearts this morning as we enter worship? Hallelujah. Lord, we thank you for this morning. We welcome you, Holy Spirit, as we prepare ourselves for worship this morning. There is no other praise or worship that shall not be given to you, Lord. This is our worship that we surrender to you, Lord, for you are worthy of every single praise, every single worship that comes out of our lips. Hallelujah. It is our hearts that you see, Lord, and I pray that we open our hearts to you this morning. I pray that you work within us. I pray that your presence fills this place, that you are here, Lord, that you are here with us, Jesus, as we acknowledge you for who you are, as we acknowledge you for what you have done, Lord. You are Jehovah Jireh, you are Jehovah Nisi. You are the God who provides constantly, and you are the God who never fails us. That is why we worship you daily. You are above all, Lord. And we can say that this morning because we know that you have been faithful within the journeys each of us have walked through, Lord. We know that no other God can walk beside us but you, Jesus. You have loved, you have shown us so much grace in this journey of ours. And we thank you, Jesus. We now prepare our hearts for worship. And we thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. We pray that you guide us in this worship, that we humbly come to you, Lord, that we humbly surrender it all to you, Jesus. Hallelujah. Before we sing our song, it says in Revelation 4 verse 11, you are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power. For you created all things, and by your will they were created and have their being. We were created to honor and glorify the Lord, amen. And I believe this is your time. I don't know what week you have had this week, whether it was good or bad, but I know that our God has been faithful, amen. So I want you to sing your hearts out this morning. I want you to let our Lord Almighty know that He deserves every inch of praise, every inch of worship that we have in us this morning, to declare, to worship Him this morning, amen. So why don't you open your hearts? You don't need to know the words of the song, but your posture to the Lord is what the Lord sees, amen. Your heart is what the Lord sees. Hallelujah. We welcome you, Lord. We welcome you, Jesus. Glory, Lord.
worthy of every praise. So Besemai, you're worthy. You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Night and day, let incense arise. Day and night and day, let incense arise. Day and night and day, let incense arise. Day and night. Hallelujah. Yes, Jesus. Day and night. Hallelujah. Day and night and day, let incense arise.
le manongi o lau vi inga i le au male. Hallelujah. Yes, Jesus. It's a tau ya te levinga. Hallelujah. Hallelujah. It says in the song, E a fua mai a te oe, e toi fo'i a te oe tama. Everything that we have, it goes back to the Lord. Hallelujah. Amen. There is no one who is worthy Yes. enough to receive this worship this That's morning. Day and night shall we declare his name. Amen. Hallelujah. Shall we never stop running after the Lord? Glory to God. I want you to sing this again. We're going to sing Puaina le manongi, day and night. I want you to know that day and night that you are a living altar. Hallelujah. This is what we're meant to do this morning. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Praise you, Lord.
Afua maya te oe, toe foi a te oe, loinga. E te taui a te oe, e te taui a te oe. Afua mai a te oe, toe foi a te oe, loringa. E te taui a te oe, e te taui a te oe. Afua mai a te oe, toi foi a te oe, lovinga. E te taui a te oe, e te taui a te oe. Afua mai a te oe, toe foi a te oe, lovinga. E te taui a te oe, e te taui a te oe. Hallelujah. Yes, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, sincere to tomorrow, tomorrow. Hallelujah. Glory, Jesus. Bese aisa, bese folia, tuale, netayao. Hallelujah. Glory, glory. Te taui a te oe. Amen. Praise you, Jesus. Hallelujah. Glory, Jesus. We exalt you, Lord. Hallelujah. Glory, Jesus. There is no one who is worthy enough to receive the praise and the worship. It's a tau ya te oe le vi ina te ma. E a fua mai ya te oe. It's oi foi ya te oe. Every worship, every praise, all that we have received from the Lord. It's oi foi le te ma. We shall return it to the Lord. We come empty. He gives, and we give back to Him. Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you for your love. We thank you for your grace. We thank you for your mercy. For everything that you have done for us. We acknowledge you this morning. It says in Revelation 4, verse 8, each of the 4 living creatures had 6 wings and was covered with eyes all around. Even under its wings, day and night, never stop saying, holy, holy, holy is the Lord Almighty, who was and is to come. Amen. That is the God that we serve. He is holy. He is above all. He is Jehovah Rapha. He is Jehovah Nisi.
He is the Lord of Lords. He is the King Yes, of Kings. There is no one greater than him. Amen. There is no one. No love can satisfy you more than our Lord. Hallelujah. We are never forsaken. As we sing this next song, it says, Epaia, Epaia, Epaia. Hallelujah. Saying that our Lord is holy. And I want you to declare that this morning. There is no one above him. Amen. There is no one above our Lord Almighty. He created us. He loved us. He chose us. And he will do it over and over and over again. That is the Lord that we serve. Amen. So why not this morning declare that he is holy? That he is holy. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Besemai.
Jesus sama oitama. You are the Alpha and you are the Omega. You are the beginning and you are the end, Lord. And we thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. Praise you, Lord. We thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Esili sili oitama. Esili sili lava oitama. There is no one who is higher than you, Jesus. Thank you, Lord. There is no one like you, Lord. Yes, Jesus. Ta Yesu. Your love is unconditional, Jesus. You cover us with your grace. You clothe us, Lord, with so much. You have done so much for us, Jesus. Shall we never forget what you have done? Shall we continue to say thank you, Jesus? You are holy, Lord. You are holy. And I say that again because you are holy, Lord. And I pray that your people sees that this morning. Amen. As your presence fills this place, Lord. Yes, Lord. As we feel your anointing, Jesus. We thank you, Lord. As we sing this next song, why don't you prepare your hearts? Continue to work with the Holy Spirit this morning. I pray that he works within your lives. I pray that he continues to move you. He moves mountains. Mountains that are way too big for you, our God can move it for you. Amen. There is no valley too low for our God. There is no valley too low, and I repeat that. Because whatever struggles, whatever situation you're in right now, know that our God sees you, know that our God hears you. There's no prayer that does not go unseen from our Lord. Hallelujah. There's one story I want to talk about in the Bible. It's about Nathaniel. He had a plan and he worked with the Lord. And his plan did not go as it was supposed to go. And he went under the fig tree and he cried out to the Lord. And he said, why? This is what I have for you. He did not get a response. But let me tell you, when he met Jesus, Jesus said to Nathaniel, I know you. Nathaniel, he was shocked. He was like, how? I want to tell you this morning that our God hears you. In your secret place, I want you to tell you that he hears you. He hears every prayer. He sees every tears that you cry daily. He knows your pain. He is the creator, and he is the only one that can solve whatever is going on in your hearts right now. He is a promise-keeping God. He is the way maker. And I believe that he can do whatever he can to restore you, to bring you back to the light that he has poured upon you this morning. I pray that you take a hold of the story. It's very powerful because I want you to know that our Jesus sees you. That you're never forsaken. That you are heard, that you are seen, and that you are forever loved. There is no greater love than the love that we receive from our Jesus. As we sing this next song, pour your hearts out into it. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mawalunga oe ime uma Glory, Jesus. sili oi me uma
lo matango fie tau ile au malepo maualunga Tango fielo Malu oe o le vinga e paia oe le atua malosi lo wanga lilei lo wanga lilei
give you all of the glory, the honor and praise. We worship you. Thank you, Lord. The Jesus, thank you, Holy Spirit. Lord, this is our worship to you this morning. We thank you, Lord, for blessing us abundantly, for carrying us, for holding us in your hands, Lord, for never leaving nor forsaking us. We thank you, Lord. Forgive us if this is not enough, Lord. No words could compare to the greater glory, to the grace that you have shown us, Lord. But we continue to thank you with whatever we have this morning, Lord. We pray that you continue to work in the lives of your people this morning, Lord. I pray that you hear them out, Lord, as you always do, Jesus. I pray that you continue to guide them in all their ways, that you continue to provide, Lord. You are the provider. And we continue to rely on you daily, Jesus. We thank you, Lord, for your presence this morning. We thank you, Holy Spirit, for leading us through this worship, for being with us through this worship. We thank you for your presence once again, Lord. And all the people of Jesus say, Amen. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Amen. Elelele atua. Taimi umalava. Taimi umalava. Elelele atua. Praise the Lord. Good to see some new faces in the building this morning. Amen. Welcome, welcome to the house of the Lord. Praise the Lord. Yalela tatu sepesele team. Alue fafeloa isesi tangata. Go and shake somebody's hand and tell them how good our Lord has been. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Lewa maualunga ala upumoni maleola Tabita, Tabita, Inapeseia Fata pati popo le mana vasiva mali e io na
the most important time of our service, the Word of God, from the man of the house this morning. I want you to prepare your hearts, open your ears to receive the word that the Lord has given for us this morning. Lela tatu sebese e whaafeloa i atu le susuna le whawhiau le tai au. Hallelujah.
whaafitai le tua nei tae au. E le sili ala o auna I le ona le au. Hallelujah. E mātou whaapeifo le nei tae au. Mātou te whaamaualunga ina oe lo mātou atua. Te tau ia te oe le vi inga, o le mamalu ma le whanetanga. Mea umalava o I te tonu ia te I mātou. Mātou te avatu le tua ia te oe le nei tae au. O le mātou taulanga whaafitai le atamā. Mātou o mai e whane e. Mātou o mai se I patipatia le atua lo walofa ma lo wanga le lei. Sa tofu lava I mātou le ali ie, le tiute ma le whaiva. Ai mai se le ali ie o so se vala awina, lava yaso watuana I atu. Ai whaafitai ta mau e toi whaapoto ina mai lau whanau. Ona o le toto o Yesu Keriso. Whaafitai ta maa, o le mātou tapua inga, lea whaauau e oia nganga pa ia le nei sauninga. Le mea te whina ngalo ia I whamanuia I loto o tangata. Whamanuia le atua ia I mātou. Mai se le ainga o le tala le lei o lo mafuta mai lunga o penga te whailangi. Ia alu ma le mana le atua. Le whe au o le tala le lei le nei asu. Whamanuia le atua. Le nei potopotonga. O ise o mātou mafuta le nei tae au. Mai se fo inisio le mātou ainga. Sa mātou Vava mamau o le nei o mātou toi whailoa I whiawhia. O le mātou whaafitai lea ia te oelo mātou atua. Tu mau atu ia te oele ali ia le vi inga. Nei masa umai o atu I le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Ma amene. Mele tu ewe sau pati vi ia le atua. Nei lala mai le ilo uno fo. Whaafitai atu le worship team. Mo vi inga o le atua nei tae au. Whamalo le tāpena, whamalo fo I le ono sai. Ia awa ia vi inga o le atua. I lea asa ma lea asa. E mua o na whatalo whatu I le. Pa ia maulunga o le tātou mawhitanga le nei tae au. Le au whainga luenga tofia le tua I so se senga I ti akono. Ia e mai se foi o ta mam tina ma tutu o le tātou mawhitanga. Whaion tātou mafuta le nei tae au. Ia e whawhelo I atu swafa au le lei o Yesu. Whawhelo I atu fo inisi o le tātou a inga sa whaimalanga. Ia vi ia le atu o tātou toi wheloa I luma o nuu e le o tu o nuu. Ia whawhelo I atu fo I nei tae au I le usoa au auna ia junior ma le a inga. Tātou wheloa I whiawhia nei tae au. Awe se pate vi ia le li. Ia e mai se fo I o le a inga o le whatotua. Ia olo o whaitapo inga whatasi mai tātou nei tae au. O e whiawhia I le atua nei tae au. Amen. So stangata e alu le whale o le atua. O le mea o lo iai le oli o lo iai le saolotonga. E la ngona I e tātou le file mu o le li. Tele lau taimi tātou teo mai mo tātou avenga. Tātou teo mai mo tātou mawhatianga. Tātou teo mai ma mea o lo whapena ona whawhea ngai mai tātou I lewa yaso ma lewa yaso. A o le file mu ma le mamalu ma le paia o le atua. Tātou te lotolotoi I lea taimi ma lea taimi. E whapena ona vatua le file mu ia te oi. Vatula le whamalo I lau whainga taulanga le leita e au. Leiseisi mea na e sau ai na tātou o mai. E whaafoi le vi inga ma le whaaftai le tua. Say amen. Le ua mautu atu le tātou taulanga si tia I le tua le leita e au. O le mea tatau I le tua. A o le vaenga tā ua le nei o le tātou sauninga. O le whetalai mai o le tua ia te I tātou. E ala ilana. A fionga pa ia, say amen. Amen.
Ia a whailau i eilau tuspa ia su e ane i le isai alom tau pe whasu ma tolu. O lon whai po sfulu. Whau aulau mawhtanga ma le atua nei tae au. Continue to soak yourself in the presence of the Lord this morning. Ia tutu mailo wanganga, au mai atoa lo tangata whaaleanganga. Si o tātou whaalongolongo ai whetalai maile atua nei tae au. Isaiah chapter 43 verse 10. That is our text this morning. Nai vai aso wa mawai atu sa whesoso ani maile atua ia te i tātou. E ala ilana fionga pa ia i lea taimi ma lea taimi. E wha tonu fo lau wailo tātou savalinga ma tātou fo launga whaleanganga. Ia wā tātou te whea ngai pēa malu i tau ma tofo tofonga. O le nei savalinga o lo tātou iai. Say amen. A tonu fo i olo e alala me le nei tae au sa ele fia neva yaso. Tonu fo i sa e hita i stangata. Ai ole au ngā leo le tātou o mai. E release lau wha mangalo. E release lau tapua inga i le atua. Ai sau le atua e wha manuia i ate oi. Amen. Ve aso lante nei no talanoa i ate oi le tau i o le tangata wha atua tua. Amene. Pe a whai tātou te le wha vai vai. Amene. Pe a whai tātou te le musua. Pe a whai tātou te le whaalongolongo ti ngā. Ona maua le tātou o le tau i o le tangata whātua. Leua tā pena Iesu. O le pale o le ola. O le pale o le ami o tonu. O le pale pupula. Amene. A maisi pale en tātou whāsoa. I pēr whaio e manatua. O le pale e le pala. O le pale e le mamai. Aleluia. Pe a whai tātou te le whaavaivai. Amene. E a tātou tala noa il tangata whātua e tala noa il tangata tatalo. E tala noa il tangata e fia e wheso tai ma le atua. E tala noa il tangata e fia e whesili le atua. E tala noa il tangata e whaamua mua le atua I mea uma. Say amen. O fōlinga nau tangata whātua e nā te maua le taui pe a whai tātou te le whaalongolongo ti ngā. Amen. Praise the Lord. Say, o maualo tusi, so e mai le Isaiah lom tau pai whāsu mal tolu. Isaiah chapter 43. Verse 10. Tātou whai tau whatasi I a. O whetalai mai ova. O tou o au moli mau. Malau au auna o le na au filfilia. Na ia o tou I loa. Mai o tou whātua tua mai a te au. Mai o tou langona o au lava o ia. E le aise atua na ngao sia e mua mua I a te au. E le ai foi se tasi e muli I a te au. You are my witness, declares the Lord, and my servant whom I have chosen, so that you may know and believe me and understand that I am He. Before me no God was formed, nor will there be one after me. Say amen. Hallelujah. Ole whamalosi mo I tātou le nei aso le ainga o le atua. O I tātou o moli mau o filifilia e le atua. Say amen. We are God's chosen witnesses. Me te le whasanga I lo tua o I mai whai ai.
o tātou o moli mau o filifilia e le atua. Amen. Peke musu e te whai lo tua o I leita e au. A whai e te le I whailoa I lo tua o I le si lua pe tolu wa yaso a me te le whai e se tala mana ia. Wewe mana ia o wha malos. Tina o tātou o moli mau filifilia e le atua. Say amen. E tolu lani vaenga ua umana whata oto e le atua mo I tātou leita e au. Se o tātou sa vali malie mo tātou vavaai. Ile whata o tonga e le atua o le tangata ua filifilia e whai mamoli mau. Say amen. O le vaenga mua, o le a tātou tala noa po ai le atua. Lua, o le a tātou whaso matufa o ai tātou. Ma le vaenga muli, o le a tātou whaso ai, I lo tātou matafa I oi, po le tātou tiute e whai. Say amen. Amen. A sila totoa lai le tātou whai tau nei tae au. O le afionga le atua na ave le perfecta o Isaia. Ina ia tau watu le nu o Israelu o lo whapenao na whatawhea I Papelonia. Fe mei le afionga le atua o outou o au moli mau. Mai tau mai o le taimi leo le whatawhea le nu. E timu ia. E laina, e ngapatia, e mana o mia le feso soani. Say amen. Ai fai mai le atua I tangata o le atua. Ta watu I lo nuu o I la tou o au moli mau. Say amen. Malau au auna o le na o filifilia. E le ngata e ta watu le nuu o le atua I la tou o moli mau o le atua. Au I lātou fo'i o au nā le atua, ngā filifilia e le atua. Say amen. O lātou o moli mau, o lātou o au nā, ngā filifilia e le atua. Say amen. Ai leo tala le atua ia Isaia, ta watu ia Israelu, ina ia lātou I loa, ma ia au tau whaatua tua mai a teau.We tau vai le ata le fata oto e le atua mo lona nu. Ma wha manatu e le atua I lona nu. E whanaunga o Israelu e o outou o au moli mau. O feta laima ia Iova. O outou o au auna na o filifilia. Say amen. Hallelujah. Ma ia outou I loa. Ia outou wha atua tua mai ia te au. Amene. Whapea umale tala le atuan whaia mosi. Len tātou whasoa ai le masino len te anei. Sami ula luma, Farao tua, wale iloe mose ma le nuu po whea whaasanga iai. A whe mele tala le atua ia mosi, o atu pe ia I luma. Say amen. Mai le atua ia Israelu. Ma ia o tau I loa, ma ia o tau whaa tua mai a te au. Amene. Ma ia o tau langona. E ese le iloa, ese le langona. O le langona, o le malama le lei le o lo e whaatua iai. Aleluia. O au lava o ia, e le ai se atua na ngā sia e mua ia te au. E le ai foi se tasi e muli ia te au. What a reminder. Amene. Mai le tele o tausanga le u whatawhea I le nuu o le atua I Papelonia. Amene. Ai mai le whamanatu o le atua I ave ilona nuu. Israelu, e le aise atua e mua, e le aise atua e muli, e le aise atua e sili atu I loa. O whetalai mai ai Yehova. Say amen. Vaenga mua. Peo na vatu. O ai le atua. Who God is. Ole
sili ese po le tūlanga, ese leo le atua, lea sa tātou whaitauina, e le aise mua, e le aise muli, e le aise si atua e pei o le atua o Israelu. Say amen. The uniqueness of God, before me no God was formed, nor will there be one after me. Say amen. That is the sovereignty of God. Po le ale tele o atua le laulangi nei. E ao ale pule ale atua. Le atua o Israelu. Le atua o Samoa. Le atua o le laulangi atoa. O le atua o lo talitonu ai tangata o la uma. O le atua o lo whai mau atua. Say amen. O le puna vai leo le whaolatanga. Ua wha mautu mai e le atua. E na o ia lava o le foafoanga male tongiola. E le iliu tino tangata mai e suke riso. O le atua o ia o le puna vai o le whaolatanga. Say amen. Hallelujah. Ua uma ona wha mautuina e le atua. God is glass by himself. Aya. E le eise se tusa ma le atua. Say amen. We vai ai le tamau a ingo ai kupito. Ma le tele o manuio ai kupito. E na matua i whaava ai e le atua o Israelu. Le tangata wha maua lunga. Say amen. Le tangata ua wha maa e le atua lona loto. Hallelujah. The sole source of salvation, God establishes that he alone is the creator and the redeemer. And there is no rival savior before God. Amen. O lea fio e whavavau. Our God is an eternal God. Amen. Awana I pelongia I tātou I le tele o le anganga tau whaasaseo le rolangi wa iai le taimile nei. Whai mai le vaenga o le mātou atua, whai mai le vaenga o le mātou atua, a o lo tātou atua. Amene. O le atua e a fio e whaavavau. Aleluia. O ia e soifua I lona lava mana, e lesu ia, mai ato atoa le atua. Amene. Aleluia. O le atua lea na au maia le nu o le atua ma le tawhianga. O le atua lava lea le o ma le taimile nei. Lea tātou te tāpua I ai. Mo tātou whaatua tua I ai. Say amen. Amen. The eternal presence, he is self-existent, unchanging and absolute, that you may know and believe me that I am he. Amen. Tala nā le atua na whaia Isaia e ta watu I lona nu. Aya. Say amen. So e taulan tātou I loa po ai le atua, o le atua foa, o le atua foa. O le atua na whaia mea uma. O le atua na whaia le langi male lalo langi. Say amen. Lea le whai mai ai le fionga le atua I Isaia e ta watu I lona nuu. Israel lue, Iako poe, o au o le na whaia oi. Amene. Me leo tala le atua I perfecta. Whaia Israelu. Au le fefe. Say amen. E se meo o e wha fefe le taimi. Hallelujah. A te tauon tātou I loa. Le atua o lo tātou au nai. Amene. Tauon tātou I loa. Le atua o lo tātou tāpua I ai. O ia o lo tātou atua o le atua foa. O ia o le tupu. O ia o le alii. Say amen. O ia o le atua o le alofa lava ia. Amene. He is our creator.
He is our King. He is our Lord. And He is our true lover. Amen. Meleo le tu Israelu. Au al fefe. Boma no fatawina oi. Hallelujah. Wo wala awina oi lo lava ingoa. That is the same applies to all of us here today. Amen. O le atua na whaia I tātou. O le atua na whaatawina I tātou. O le atua na wala awina I tātou. Amen. O le atua na ia silafia I tātou I o tātou lava ingoa. Hallelujah. Me leo tala le fionga le atua. Israelue a e sopo I atu. E le awhaina ai oi. Amen. Bi ia le atua. A e savali to tono le afi. E le mu ai oi. E le susunuina foi oi il mumu o le afi. Hallelujah. O le ata o whaafi tauli. Ma tofo tofonga malu I tau o le savalinga o lo tato iai. Know who God is. Ia e I loa le lei. Ma ia e malamalama le lei. Ma e langona le atua o lo e tapua iai. Amen. Vi ia le atua. That is a promise. Amen. Me ale tala le atua. Israelu a e sopo I atu o te yate oi. I will be with you. Say amen. Vi ia le atua. A e sopo I atu vai tafe e le lo fi ai oi. A e savali to tono le afi e le mu ai oi. E le susunuina ai foi oi il mumu le afi. Ai sea. Awa o a o Yehova lo atua. O le paia o Israelu. O lo faola. Amene. Me vai le I taitai a ona whanau mai e sul whenga inga whaua leo profesai e le atua o I o le faola. O I o le paia o Israelu. Say amen. Hallelujah. O I o le faola. Fe mele o le tala le atua. Na ou avatua ai kupito e whai mautongi ola. O ai tiope masepa e suyai oe. A wana wha pele peleina oe au. Te ilo e se le alofa o le atua ia te oe. Amen. He is a true lover. O le atua e moni lo na alofa. E le muta lo na alofa. E alu alu le alofa o lo uso po lo tofine ngata o lo to lua fo se I whaasanga I lo to lua mai whai ei. O le alofa o le atua e le muta. Amen. A wana wha pele pele ina oe au. Wa o wha mamaluina oe. O mea umalawa ia. Ua ngalo ia Israelu. Ino o lato savalia whainga tau le ala. Whaafi tauli o le lato tawhianga. Amene. E whapena fo isa valinga le tātou te iai. Amene. Ngalo ia te oe o le atua e pele I le atua oe. Amene. E ngalo ia I tātou wa umau na wha mamaluina I tātou e le atua. Say amen. Mele o le atua a wā fo'ina o wa lofa ia te oe. O le mea leo te avato ai tangata e suyai oe, manu e suyai lo wola. Say amen. Hallelujah. He loved us with an everlasting love. Therefore, He will continue to extend His faithful love to us, no matter what. Say amen. Tala na le atua na whai a Jeremia. O le alofa e whaavavau, wa o alofa tuai a te oe, o le mea leo wa o whaafua loa ina ai, lo ua alofa I a te oe. Say amen. O ai le atua, who God is, o le atua na whaia le langi, ma le lalolangi.
O le atua na wala awina I tātou. O le atua na whaia I tātou ma au auna. O le atua na filifilia I tātou. O le atua na whaia I tātou ma moli mau. Say amen. So we were to know what is God's purpose for our lives. Say amen. So e aon tātou I loa, le wha moe moe o le atua mo tātou wola. Amen. Whailo tua, oh, you have a purpose. E ailo wha moe moe I le atua. Amen. Na ia fōfua ina ma whaia I tātou, ina ia vi ia ai le atua. What is our purpose? Our purpose is to glorify God. Say amen. Tell your neighbor, pe whailo tua oi, o lo tātou wha moe moe, ia vi ia le atua I mea uma tātou te whaia. Say amen. He created and formed us to glorify God. Hallelujah. We glorify God by making Him known. Le sila le awala tātou te whaea e ai le atua o lo ta watu o le atua I se tangata. O tātou o moli mau o le atua. Amen. By making Him known to others as their creator and a redeemer. Are you telling God to someone? Oe, tau watu mawhailo atu le tua se tangata. Le angole awala le whai mai el tuspa ia. Ai a whai le moli mau tāua. Amene. E ta tau ana vea I tātou ma moli mau le tua. O le atua na whae aina I tātou. I mea malala, mea malava. E whātoi laloina I tātou e le ma losi mai o le nei lalolangi. So He created us and formed us to glorify God. Say amen. And this reminds us the Great Commission. Go, go, go. Amen. Ia tau atu e whai nuu malava maso. Go and make disciples. Amen. What a great reminder. We glorify God by making Him known to others. Our God is a creator. He's our King. He's our Lord. Amen. This reminds us the Great Commission. And we glorify God by declaring His praise. Say amen. O le au ngala le o tātou o mai e tapuai. O le isi le au wala tātou tea. Whaea e ai lo tātou atua. E ala e lau vi inga malau tapua inga. Amene. Pai le lau tua oi wha malosi. Wha malosi mai lau tapua inga. Pai ke wa e saua uma le vi inga o le mea o e ave I le atua. Amen. We glorify God by declaring His praise. Hallelujah. Mai leo tala le tua, au ale fefe, a wau te iate, o te au mai alau whanau mai sasai. O te wha poto ina foi o tou mai sisifo. E vai e le tātou potonga. E se umalawa mea tātou te o mai e. Leanga o tātou o Israelu whaalea nganga. I ia le li. Tele mea tātou tāwhiwhea ai. Tele mea na whaui ai tātou e le atua. A o le whina ngalo le atua o le toi wha poto ina mai o I tātou. Mai le I tui se sae, ma le I tui se sifo. Amen. O te whai atu le I tui mātu, tu maia ma le I tui tonga. Au ale tau fia, au mai ai au ua talii ai mea mamau, mo ua whawhine ai le tulu inga o le laulangi. O I lato uma ua ingoa I lo ingoa, na o whaia ia vi ia ia au, na o ngao sia ma o whaia lava I lato. Say amen. Vi ia le atua. O le atua o lena, whaasauina I tātou ma I tāwhianga na tātou o mai ai. Amen. Vi ia le atua,
O le atua na te le i taofia i tātou ia nofo polonga i ai kupito le mea sa tātou nofo polonga ai. Amene. Bi ia le atua. Who God is, wai le atua. Amene. O le whamanatu lea le atua na avel tangata o Mose ina ualu, Mose au mai le nu o le atua. Mai le tala le atua ia Mose, a wha o ina o Iova lo atua, i le nu na tauto ai o tama, o Abrahamo, o Isaako ma Iakopo, e a vatu ia te oi, o a ai te tele malelelei, e tele i whaia. O fale foi e tu tumu i mea lelei uma, na e le wha tu tumuina. O vai eli foi e te lei elia, o tō vine ma o live te lei to tōina, a e ai, ma e ma onai, ia oe ne i ngalo ia te oe o Jehova, na au maia oe na i le nuo ai kupito, o le mea sa nofo polonga ai. Is that clear? Does that make sense? Vai ke ua ai sau steak ngalo ia te oe le atua. Amene. Ai te ua e ngofo i sau fale fau mai, whelua i sau taa vale fau, na ngalo le ia te i tātou le atua, o le na ta i taina mai tātou le mea sa tātou nofo polonga ai. Say amen. Turn to your neighbor and say, don't forget God. Remember who God is. He's our Savior. He is our Lord. He is our King. Amen. Mai leo tala le atua ia Mose nei e whape e foi lo loto o lo malosi, male malosi o lo lima o maua aile nei o loa. Amen. Leo tātou o mai nei a tunu, manuia whanau, manuia a inga. On tātou whape e fo leo le malosi o tātou lima. Amene. Ai a tātou mana tua o aile tua. Aleluia. Ai e mana tua, Iova loa tua, awa oia na te avatua ia te oe le malosi. Say amen. E moni ale upu ale atua. E mau ai o loa, e na ia whātu mauina ai e ia lana whiangainga, na ia tauto ai o tamā, pei o na whai le aso nei. Say amen. Ei lau, maua singa malosi a te oil taimil nei. Fia i le atua. Serve le atua. Awane i ngalo le atua. Amene. Se pole ale tele o le me pisi ai. O le sita ngatai ua. O le excuse ale le whalongo ia. Pisia. Pisia. Ale fai mai le atua ia Mose. Mose. Awane i ngalo ia te oe le na vatua le malosi ia te oe. Amen. Aleluia. O le na vatua le whaamalo longa ia te oe. O le na vatua le manuia ia te oe malou a inga. O le na whaasavalia lau a inga i le vanu. O le na whaeina lau a inga i le maunga. A ele ia whaina oe. A e sopo i atu o te ia te oe. A e sopo i atu vai tafe o te ia te oe. O te le tu ua oe. A e savali to tono le afi e le a whaina ai oe. E le susunuina ai oe. Ai sea pe a whai tātou te i loa lo tātou atua. Amen. Vi ia le atua. O le al tātou mtua. Amen. Palongo le upo le atua. A whai fo i ngalo ia te o Jehova lo atua. Ma e muli atu i atua ese. Ma e auna ia i lātou. Ma e ifo ia te i lātou. O te matuafa i atu ia te o tau le aso nei. E faa umatia lava o tau. Amen. I ia le atua.
Ai pele o iainia tua ese o whalave lave ia te oi. Amene. Ai pele o iainia tua ese o lo whai ma whalave lave il tātou savalinga. Ne I wha umatia I tātou. A ia tātou mana tua le tua. O le na au maia le malosi a te I tātou. Amene. O le upu le a Paulo na whaile ka le sia I kornito. Na o nei mea umai a te I mātou e whai ma whailonga. Mea uma na whaaleanga ina ai, ma whaasaua ina I le au apostolu. Tala lea Paulo. Na o nei mea umai a te I mātou. Ina ia whai nei mea ma whailonga mo I tātou teimile nei. Amene. Ua tūsia fo I e whai ma popo inga. Whawhetaia I la tau na mua mua atu. Wa e whai tau sa o loto, wa e sa ili sa o loto, wa e tatalo sa o loto. Amene. Wa e moe sa o loto, wa e manuia o le tua aisea. Na whai nei mea uma e whai ma whai longa mo I tātou. Amene. A oinanga asa ina le whainga tāo le o le whaolatanga le o tātou ai mo tātou sapi ai. O Yesu Keriso. Mai la tau na mua mua atu. Amene. Mai na tūsia fo I nei mea e whai mā popoa inga mo I tātou. Lea sau whaalonga le upo le atua le nei asu. Amene. O e waulia mai ai tau sanga e ngata ai. Te ilo leo tātou iei aso e ngata ai. Leo tātou iei aso amuli. Leo tātou iei aso whaingata. Amene. Mea lea ia le lei lau whaalonga le upo le atua. Iso se taimi e whaamalosi e le au auna le atua. Po ai lava e tautalangia le upo le atua. So se mea fo e te anga I ai. Ia le lei lau whaalongo. Ia tatala lau talinga whaalongo. Ina ia e iloa ma e langona. Mea le upo le atua. Ina ia au tau iloa. Ma ia au tau manatua. Ma ia au tau langona. Ma ia au tau whaatua. Tua mai iate. Iate au. Say amen. This reminds us also the words of Apostle Peter. Mai tala pe teurunga ua iloa uma e tātou. A o tau o le tupulanga filifilia o tau. Amene. O tupu o tau. O si taulanga o tau. O le nuu pa ia o tau. Ma le nuu na whaatauina mai. Ina ia o tau tau watu ona le lei o ia. Say amen. O le na wala awina o tau nei le pō liuli. E o ilo na lava mala malama e matua ofo ai. Say amen. E whasanga whalelo tua o ima e whalitala le la whai atu. Whai ai, o le matau tia I o langantau mai ai. Your journey and my journey is tougher. And some of us journey is so ugly. E ofo ila wa uia sa valingo telefia talanoa ai. Ai whawhetai le atua. O le na filifilia I tātou. O le ua whaanga waaina I tātou e whai matupu maosi taulanga. O le nuu pa ia. O le nuu na whaatauina mai. Ina ia tātou tau watu e le lei le atua. Say amen. O le na au maia I tātou mai le loloto le angsala. O le na au maia I tātou mai le pōli uli na ia ave I tātou I le malama lama o Keriso. Mai la ia o le whaumanga upo tangata o Peteru. O e na le whaima manuu ana mua. A ona po nei ua whai ai manu o le atua. Praise the Lord. O e na lea lo whaina, a o le nei wa lo whaina e le atua. Say amen. Vi ia le atua. We glorify the Lord by being faithful in worshiping and serving Him as our God alone. Amen. The Lord said, you are mine. Jacob, Israel, you are mine.
Hallelujah. So we glorify God by being faithful in worshiping and serving Him as our God alone. Say amen. No one is before God and no other God is behind God. Amen. We are to know what are His promises for us. Tauan tātou I loa, fola folanga le atua mo I tātou. Amen. So what is the promises of God for us? He said to Israel, I will be with you. Do not fear, for I am with you. Say amen. O te yate oe, awale fefe, awau te yate oe. That is who God is. Say amen. Are we okay? Are you sure? Po e mafau rau tōnai. Ave se pate vi ia le tua. Hie fia e whalongolongo le upo le tua. So e lua le toi. So that is who God is. Amen. He's our Lord, our King, our Redeemer. Hallelujah. Our Creator, our Savior. Say amen. Praise the Lord. Number 2, who we are. O ai tātou. O tātou o moli mau o filifilia e le atua. We are God's witnesses, chosen by God. Walawina I tātou e le atua I lona alofa tūnoa. Ua tōwhia e le atua I lana pula silisili ese. Lana whanau. E le ona oni o tātou wanga waa. Ai ona o lana filifilinga. Remember what God said? You are my witnesses, my servant. I chose you. Amen. O la o moli mau, o la o auna na o filifilia. Praise the Lord. So we are called by grace. God's sovereignty appoints His people not based on merit, but by divine choice, my servant, whom I have chosen. Say amen. We are blessed. We are beyond blessed. Why? We are chosen. Hallelujah. Trained by experience, the journey from doubt to deep conviction, that He may know and believe me. That is what God said to Israel. Amen. I will be with you. Do not fear. Aua le fefe, aua le matau, ote yate oi. Say amen. O ina I tātou le upo le atua, o le whainga malanga, mai le masalo salo anga I le tali tonunga mau tutu. Amen. Ina ia autou I loa matali tonu mai a te au. Lea sa tātou whaitau ina aia. Say amen. Ina ia autou I loa mai autou whaatua mai a te au. Praise the Lord. So that is who we are. Amen. We are called by God's grace. God's sovereignty appoints us to be His people, not based on merit, but by divine choice. Hallelujah. Say it together. My servant, whom I have chosen. O lau au auna, na o filifilia. Amen. Last one. Are you okay? Kaule power maile yesa. Hallelujah. What we do, po tātou mtafa yoi o mea tātou te whaia. Say amen. The role of a witness. So now we are God's witnesses, declares the Lord. So this is our responsibility and our duty as a witnesses of God. Say amen. A witness simply tells what they have seen, heard, and experienced of God's goodness. Say amen. Is that clear? That is our role
as God's witnesses. A witness simply tells what they have seen. O mea na eva ai wa whaia e lea tua. Amene. O mea na e whaalongo ai le matau tia o lea tua. Hallelujah. Ma mea wa experience e tātou ona o le mana whaiva venga o lea tua. Amen. So simply tells. Just tell somebody. Hey, God has blessed me last week with this. Simply tells. Amen. Whaia lea tua le va venga molo a inga I lava yasu. Hallelujah. So that is our role. O tātou matawha ioi, o tātou ngā luenga le whai o le tangata moli mau o le tua, o le tau atu. Amen. I ia le tua o le moli mau, e na ona wha matala atu o mea ua ia wa ai ai, whaalongo i ai, mai loa I lona lava o langa e winga I le anga le lei o le tua. I strongly believe anything good that God has done for you and your family, I'm pretty sure you will be telling someone. Amen. Amen. Maybe your mom or your sibling or your relative. Why? Because God is good. He has done so much for us. Amen. So ole ta'u atu pe whaamatala atu o mea ua e wa ai whaalongo iai, mai loa I o tātou lava o langa, e winga I leanga le lei o le tua. Amen. Tu atu lewa noe whain tātou moli maulongo inga I le lava tātou taini. Why? Because God has done so much for you and your family. Tell somebody. That is who God is. And that is who we are. And now here is our role as a witness, is to simply tell us. Amen. Hallelujah. Le wha maoni, o le ola I se o langa e unga tasi ma le upumoni, e winga I le mana ma le alofa I le mawhaa tusalia o le atua. So this is another role of our witnesses of God. The integrity of the testimony, living a life that aligns with the truth of God's unmatched power and love. Amen. Hallelujah. Maile upo le atua awal ngoi. Say amen. O fasili tele inga oi lava yesu. There ai. Ave mai upo le atua awal pepelo. Vai petele I pepelo angei ai kele isau lotua. Amen. The integrity of the testimony of the role of a witnesses. Living a life that aligns with the truth of God's word. Say amen. Hallelujah. Be ia le tua. Resisting false idols and pointing people away from modern substitutes, titles, competition, self-reliance, back to the true Savior. Amen. O le tatou fo launga ma savalinga, ele o se fo launga e whai intau wanga tofi. Amen. Whaftai le atua I tō whinga. Hallelujah. E le o se tau wangan mea tātou le whai. It's not a competition. We must tell who God is to somebody. Say amen. Pointing people away from modern substitutes. Selfishness. Amen. Those are all the false idols we have to resist. Amen. Te e atu I tupua na me altala le tua ya Yakopo. Ia ave se uma atua ese o lo faima whaalave lave ia te outou. Ia tu ese uma o atua ese o lo faima whaalave lave ia te outou. Mea uma ia ngā whai a kopo molona a inga. Say amen. Anga le whai a ia kopo le mea lea, e le wa a ia kopo le mamalu o le atua. Amen.
If we want to see the glory of God and the presence of God, we must resist false idols. Say amen. Ol pepelo. Hallelujah. Hallelujah. Kele yo kama ya kua ngai fale tonu e tatou. Hallelujah. So what is something new you decided to start now as a witnesses of God? As God declares. God's promise of redemption and presence in difficult seasons. Umana fola ele tua ele whaingo fiel tatou sa valinga. Amen. Ele whaingo fiel. Le tatou te langona lele. Le tatou te langona le avenga. Hallelujah. Ele whaingo fiel sa valinga. Awa umana fola mai ele tua. E na te le tuina i tātou. E na te le tuulafo i lava ia te i tātou. Aia. Angai mai tātou worship team whamulmole. You are precious and honored in God's sight. Say amen. We are God's masterpiece, created for his good works. Tātou o pale li'i o le ngā luenga fo le atua. Wa umana whātawina i tātou. We were bought at a price. We belong to God. Remember John 3:16. For God so loved the world. Amen. Hallelujah. Jesus is the way, the truth, and the life. Jesus came to give us life to the full and abundantly. Say amen. Amen. And God is calling us forward. Remember what God said to Moses, move forward. Amen. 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 He is bringing forth something fresh and new in our lives. Hallelujah. If we have to be God's witnesses, servant of God, chosen by God. He is bringing something fresh and new in our lives. Te le iloa, po le almea nai tau mawhai ei oi malau ainga. Te le malamalama, ai au te malamalama o ai le atua. Praise the Lord. Say amen. Amen. We all believe who God is. Hallelujah. He is the Alpha and the Omega. Amen. O le atua o le alefa ma le omega. God is saying to forget the past Hallelujah. and not to dwell there. Say amen. Amen. Let go. Forgive and let go. It's a call to pay attention. We need spiritual eyes to perceive God's work. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus is the ultimate new thing God has done. He is the fulfillment of all God's promises. Amen. Say amen. Hallelujah. God is pouring fresh living water into the dry areas of our lives today. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Praise the Lord. At the cross, He made a way where there was no way. Hallelujah. He has called us to step into new life, leaving the old behind. Amen. Amen. Hallelujah. And I believe this is the problem today for us believers, is to holding on to the past. Amen. Not letting go of the past. Holding on to your old wounds. Say amen. Amen. Hallelujah. Holding on to your unforgiveness. Fear of change. Hallelujah. But remember, He has called us to step into new life Amen. and leaving the old behind. Say amen. Amen. And God is making a way in our wilderness, and we will walk in it. God is pouring out rivers in the wasteland. Hallelujah. Will you drink from them? God will give you fresh water for the first assignment. Amen. Yes. Don't let yesterday's burden block today's blessings. Hallelujah. Amen. Amen. God is not limited by what He did before. He is doing a new thing. Will you perceive it? Amen.
Me te le mawhauwhau i le alofo le tua nei tai au. Le au so atu tātou pese, whai matau tinonga. O lau whafonga le upua le tua nei tai au. God is not limited by what he did before. He is doing a new thing. Revelation 21:5. Behold, I make all things new. Jesus, the source of living water. Let's pray. Amele mo ine yo fonga le tai au. Wai whaalongo le upua le tua. Wai langona le upua le tua le tai au. Tātou o moli maua le tua. O au auna wa filifilia e le tua. Whaftai atu lo loto ia taman le tai au ilana upu. Praise the Lord. Tātou tū lai whātasi man lei tai au. Ese mali e mai ai. Tula in nei tai au tango i ule limo tangata nei te lua tu whaatasi whai foi lei seisi o o tawhalu sa ili seisi te lua tu whaatasi nei tai au mai o lau tō lua ule limo o lau tō lua whapoto poto lau whanau. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Find someone. Alu sa ili seisi te lua tu whaatasi nei tai au. Hallelujah. Ai seisi te tatalo ai. Praise the Lord. Hallelujah. O sumail tātou pesi. Hallelujah. Oi lava na walua tutu malua ulima whaatasi nei tai au. Pray for that person. Pray for that individual.
lo alofa malo angalele. We exalt thee, we exalt thee, we exalt you, Lord, for your love, your goodness, and your grace. Exalt thee, we exalt thee, exalt thee, we worship you, Lord. You are God alone. Exalt thee, oh Lord. Via oe, via le tua via oe ali via oe le tua tutasi e sili sili e silava oe Shekele mandele revo. Sitete yara Messiah. You are worthy to be praised, Almighty God. We magnify your holy name. Oh, you are awesome in this place. Hallelujah. Whaaftailo mātou atua. Ile pa'i mai o lo wanganga ia te I mātou leli. Whaafou ai le tua o mātou manatu mo mātou langona. Ia mātou langona ina le tua lo wala au yo mātou wola. Whaaftaita mā I lau upu. Lea wale lea atu I lunga le ea le ne yaso. So se fata whai taulanga. So se tafa, so se tulimanu o le nei laulanga. Anga ia tuai le tua lau upu o lau lava fola folanga le li ie.
e le foifua la upu se ia whaataunuina le mea na e auina mai ai. Tama whaaftaitele le nei aso ua malie o mātou loto le li. Mātou a aimu, mātou maonau, mātou feinu o mātou malilie. E lau fetalai mai a te i mātou tama. Whamanuia ia i mātou malava le nei aso. Ona o Yesua ala toile mātou te talo. Ala langa whatasil whanau o le tua. Amen. Amen. Tātou alala mai lalo whaaftai. Ia, tui nā tule wanoa le tina mo tātou. Whai ngā taulanga le nei tae au. Praise the Lord. God is good. All the time. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ia vi ia le atua le nei tai au. Tu lai ai foi I le avanoa tāua. Whamanatu lava I le tātou ainga. Amene. Our tithe and our offering is very important. It is part of our service. It is also part of our worship to God. Amene. Hallelujah. So I'm going to read out one scripture. A reminder to us that we must not come to the house of God empty-handed. Amen. For my awane I sau I le fale o Yehova. Ele ise mea o ilo tanga. Praise the Lord. Atala I le tangata o nofo ma o ele nei tai au mai whai. Are you ready? Are you ready to give something to God? Amen. It says in the scripture Deuteronomy 16 verse 16. At the end of verse 16 I will read. They shall not appear before the Lord empty-handed. And then in verse 17 it says, every man shall give as he is able. Amen. According to the blessing of the Lord, your God, which he has given you. Each and every one of us are so blessed by God. I know that we spoke about testimonies. So we can all testify that God has been faithful. Amen. Praise the Lord. Now, when we speak of saying, don't come to the house of God empty-handed, like right now, cash is like olden days. Amen. Praise the Lord. Who says amen to that? Amen. But there's other ways to give. Amen. Hallelujah. There's the account to transfer. Praise the Lord. Praise the Lord. It says here that you must give with what? A joyful or cheerful heart. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Yo, yo, yo.
Hallelujah. Afa yo e, mafatile ave. Uale mawa se salvo tu. Ode lo ave ali. Praise the Lord. Se sani tau iai so mana. Tui, tui. Tui tui na se famo tola. Sabia le lo ave o poleola. Hallelujah. Yo, yo. Aleluia. Yo, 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 yo. Ale aleluia. Ale aleluia. Sway, sway. Ale aleluia. Ale aleluia. Yo, yo, yo. Ale aleluia. Ale aleluia. Ale aleluia. Ale aleluia. Ale aleluia. Ale aleluia. Praise the Lord. Hallelujah. Ia whaaloa loa mailo au lumanei o le atu salo whaamanuia le tātou taulanga. Males fuluai ia mawha umai fo i le tātou lotu le nei tu la. Praise the Lord. Father God, we stand before you, Lord. And there is nothing hidden from you, Lord. You see our hearts this morning, Lord. Wa e silafia fo i le foai a lau whanau. Ilumo lau fio. Our prayer, Father God, is that you bless this tithe and offering, Father God. Whaia lea ta mama taulanga mo oe. Whaamanuia fo i lo ainga e kalesia. Every heart that has given something, Father God, for you. Whaamanuia ia te ilato umalava. Maua pele whaamalolonga lawa fio e mesele oli oli. Lato te au au nai lawa fio. Ole te talo lea whaamanuia fo i lau whanau. As we finish our service this morning, Lord, bless us, Father God. Ia mata wo malifile mua lawa fio. Le suafa Yesu, and everyone says, Amen. Praise the Lord. Prophet Taita so alala mai lalo.